Nalai a chu anu hon teni na kinulam sa hon ahi. Hia chu tute na hi. Khat a chi jong a khat, khat a chi jong a khat a ta ni khom kan kipui u hi. Chu kan hetsah in tin. Chule Songgel langa pat a hung mi u nu le mi u pa teni chu. Ka u nu le ka u pa u, kholai sunga um ei lou hi, amani jong chu khatvei hin dilsah ing kati. Nang ding ano. Na pau. Mani hi, ka u nu le ka u pa u ahi. Chuin tin adang se vang hi, i pu mi jong le. Net pau mi hi phera, anu min ka het lou. Mu mong. Mu mong le let pau e. Ipi jong le, tuni lha hi, keiho, hung vaikon na hi. Ka nu, ka piu, pu ipan, kilungsetna le kingailutna jal a, man mang mo, ti khat a, eina koi u, manchaina ding. Hiche kin a chu hung kalson ka hiuvin. Keiho het dan a hi, man mang mo, pu ipan, sil khat hi, avahsah te, hiche ka het lou ahin. Hiche ka het na lungjui vang hung kon jing ka hiuvin. Hichun, sil khat chu, sil khat tang khat chu ka hin pouvin. Hichun, hilanga aum te langa, tucha ham, khat in, budal khat in lang, ka hin pou. Ko le, an ti. Manchaina hi ipu ipa ngaina sil khat kikhen jui ahi. Hiche dungjui a chu keiho jong dangka 50,000 hi sil khat tang a, tulai a sil a kai hi lou chun aboi ji a, sum a dangka 50,000 kahin pu u ahi. Koi uvin katin, chule, ahet dan u hin, lutom laisui, hi le dah kiti ho hi, hilai in kibol tan tin. Ahijongle, natute uvin, KCP, mi dan namu ding uvin, ipu ipan pelal, va pelal, ti bel kang khat. Chu, kanu kapiu Niamthem dan le namu ding uvin bel khat toh kahin pu uvin. Bel. Seidoh ta diu. Hi hi. Aponga. Kam khat asun uvin hin sim ta ding. Pi Niamthem manchaina. Anikho date 3/1/2023. Hiche hi ama mit a, ana kichen ding uva, hiche toh ken pu hin. Dah hi, ho vang chu. Keiho het dan a hi, tumasanga kana bol dan vang kahet lou ahi. Ahinla pute hon kabol lou, kahet khel lou, ama jong nei seipeh lou. Tun hiche kahin pohna chung uva hin, eimaho lang mama, kapute, kapate ho, kahin na ho, houlim teitei hung houlim uvin tin, keiho phat ita di heno. Masapen in, ito phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna lana kahin pe masa e. Chule ani channa, apute, apite ho jouse, jana le bana, ngailutna salam kahin pe soh kei e. Chule abana, Tuni kin hi, iti kisei ding ham. Itoh ding a, ibol ding a, lha chu ahi jing jing. Ahi jong le la. Itum khat in, phat hom tho lai hin a mi jouse. Khang dera kin tu toh khat in um tan. Jong le la. Ho hi, ikithem soh kei uvin. Ute ho jong le, in jouse ihethem. Ahi ti dan, lom tah in, houlimna an nei in, an phongdoh tan chu kin. Avel a sei ding jong chu um behseh pon ahi. Ahin keima a dinga ka hou dan um, khat ahi um in. Ja kan sei, in le lou hi, lou nang kibol lou tama le. Achaina jong hi tan ka pute ho hi. Hiche sanga len jo jo, pha jo jo, hoi jo jo, ka bol lou ho hin. Atute ho. Ahivang la. Hiche hi, akitan jou lou ti ngai ngai tan. Hiche pute ho nang hethem in te ti jong chu ka kinem in. Chule, ka pute le keima kikah, keima insung kikah thu in themkhat ka seibe nom khat, ka sei nom khat chu. Gui, kang hinkhom dan u, kang golkhom dan u themkhat, tusin, tam ka sei nom. Tunia ka pu, Khaihol ahin, ka pu Khailim ahin, ka pu Khaithong ahin. Amaho chang ahin, ka nu teni, ka nu Niamdei, an sei, Kuyampu nu ahin, keima nu, ka nu Niamthem, amaho chang ahin, Gao pha tauvinte, min ho kan pha soh e, ka pi te ho, ka nu te ho. Hiche hi ahin, tunin hiche gui hi, ka pi te ho le, ka nu te ho le, ka pu te ho, kingailutna, khosahna hi, malanga in nei toh kilhon in, hiche sang sanga, sang jo le, ling jo in, tunia, damna lai, ka pu te ho, ei ngailutna, ei khohsahna ho hi, atu te ho hin, ka le thu lou lou, jangem khat a, kipana, sei lou lou hi, ka nei jing jing ho hin hi. Hichun, kin khat jong khat kinei le, ka sei mang thei lou thil, ka pu te jong hin, um jing jing ana hi. Chule hiche kibol jong hi, abul a ka thong han ta sei. Ka pu hin, ka pu Khaihol. Hiche in mun ta, hiche lai mun ta hi, in a thupi ahin, in a thupi u hi, atute ho. Tute ho. Ima jouse hi, kichai hana kiti, kichai ding ahitai. Imacha um talou ding ahi. Ahivang in la, kingailutna, nung le ma le nang kihettona diu, na pu te ho, nang kihettona diuvin, kati ka koipi diu nahi ti chu. Ka pu Khaihol in chai ta, ana thupi, tuni chan a kana ve ngai kingai hi. Hichun, iti chu, imacha hi, iti chu, ibol thei diu ti hi, naote ho toh kiphatsahna ding a ti kan bol u ahi. Hichun lunghel jong um in, ka pu te ho, ka pu kamchang hi ahi tua i bol u ahi. Hichun, ka pu te ho hi, nda ka sei chang chu ahi. Mi lhasam te, lhasam te na kihin. Mi u le nao, va khutui ta tama ka chapa tin hi na kisutu hon ahi. Mun chom chom ma ana um hon in. Hiti hin genthei hahsatna jat chom jat chom a ana kituh jing jing. Hiti chun ana um nang le. Ka pu te ho hi, ka pa ding. Apenpi ta bong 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 a. Amaho hin ana gel u, ngailutna sangtah a ana nei u hi. Atupa u hina, chu hitalou. Apen khompi tong mai pan, ana le jing jing, lunggel ana nei jing jing ahi. Hichun, tunin atute ho, ka sumil thei pon, ka pu te ho, lungput le, ka pu te hon, ei ngailut nau hi. Hichun hi a, kin le dong khat kinei ti le cho hi. Abel bel in, sei thei na nei gel pi na. Ka lungna chim thei lou hi, ka pu te hon, ei gel kho nau le. Ei ngailut nau hi. Tuni chan, amang thei pon ahi. Hiche chu hin, tunin, amahon, ei dan sut ta lou ka pu te ho. Tuhin ka pu Khaithong am le, alhum thei pau. Aman jong hiti chun, ngailutna khoh tah anei in, chule abana, ka pu te ho lah a, upa, ka pu Jamkhothang, a upa pen ta jong chule ama jong atou in. Hichun pu te hon, atu te ho chule, Kanu ahin, atute ho kahin, kapa chan geiya eingailut nau hi tuni chan a chate hon kasumil pouve ti chu avel a kahin phondoh kit ahin, hiche kilhon in chun, kachate, ka u kanaote hon jong hitobanga thilbol ding ho hi, phatah a, hoitah a, lentah a bol ding chu agel cheh uvin ahi ma. Ima jouse kei abulpi pa hi kalhasam le le, ima jouse gel bou cha, akibol thei bou le. Hiche chu ahin chule, hiche toh ken kahin seinom kit khat chu ahile, tunin manchaina kiti na hi. Hiche kijih chu adih hinam? Pi tia chu kijih chu keima sei chu ahipoi. Ni tina hi jih ding dan a chu kana sei. Ajih hon ajih khel ding dan. Ni kin chaina ti pi. Ajeh chu kapu te dinga tua um chu ani u ahi. Hijeh chun ni man kin chaina ti pi ta kasei ajih khel lou ta e. Ani nu kin chaina. Hiche chu ahin. Chule, cha chu khat kahin sei nom kit khat chu ahile, pute hon neihetpi diuva hung taona chu ipi ham tile, tuni hin keihon kin chaina, kanu kin chaina kahung bol tauve tia, ima jouse akichai hilou ding ahin. Ima jouse akichai a igel lou diuvin kapute ho kati. Ajeh chu, idam sung uva itan lou ding ti chu keiho deisah ahi. Hiche kibol jeh a, kigel daina ding ahilouleh, lunglhah daina ding ahilouleh, chang khat a um ding chu keihon kadei pouvin, hijeh chun pute hon neihetpi diuvin, pute ho koma jong avel in kahung tao kit in ahi. Idam uva ahile, hiche kin ho min le mol ho sanga thupi jo jo, kin phatah tah kingailutna natoh chai bol tampi hi, akitah toh a bol tampi um nalai e ti jong chu pute koma kahin hetsah in, kahung taovin ahi. Hiche chu hin tin tun kin, kasei nom chu, hiche chu ahin, chule, achaina a kasei nom kit khat chu ahile, ajole, phat tuin kapa dola, kapa Lenthang ahin, ama jong ajaovin. Chule ka upa dola, Letpao, ama jong ahung jaovin. Hichun amanin jong houlimna anei man ding chu kadei in, kipa thu jongle, ama jong chu phat in kilah hon atin chule, hiche phat chu hung kichai ahile, pute ho, pite ho nabol tauvin, naninu mel a nakichin diuvin, ama mel a nagel jing na diuvin, lelhau khat cha cha jongle, pehna kin program hon chu kaman nom uvin. Hijeh chun hiche a chun, insunga, insung mi ho le, benu le, tucha ho chun, hiche chun chu ana kigot. Hiche program dung chun, nute ho ana kigot mun ta houlim phat chu, keima houlim chan tan ti. Kasei na kilom lou, kasei kha nei ngaidam uvin, chule, hiche chun keima houlim chu hichan chu tan ti, kipah e. Alangkhat a, kalung jong kidang e. Lhase jong um kasa in, lunghel jong um kasa e, tun ha. Ipi jeh ham tile, aum talou, kangai tau, kanu. Eidalhah nau, tunga, tuni lha hi athah beh a, insunga hung lut dan hung kagel in ahile, kangaito le, katou mun a chun, kalunggel hi kidang mama jeng in. Hichun, ipi na hijongle, hung kivaikonna hin, keiho hi neilou ngalou. Hichun, pute lungdei banga hung kikon khat jou lou ding hi. Ahung kipu ho, ahung kibol ho hi, ngailutna jal a, nu ngailutna jal a hung kibol hi bou e, pute ho hin. Nei hetthempi lou ding ti hi. Tuni lha hi, kaseidoh nom ahi. Aban le, tun ha